Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, kuv yuav los piav ib txoj dab neeg nkauj nraug tsis sib tau tu tu siab coj los rau nej sawv daws tau mloog ua si los yog ua kev lom zem, los yog coj los ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws, rau tsoom nkauj nraug uas tseem tab tom sib hlub los yog tseem yuav sib hlub mus rau lawm yav tom ntej. Yog li txoj dab neeg ntawm no kuj yog ib txoj dab neeg uas txaus tu siab kawg kiag li. Tiam sis tus sau txoj dab neeg ntawm no tuaj, nws kuj muab sau tau phem kawg nkaus li thiab. Qhov phem yog vim li cas? Qhov phem nws sau hais tias yog thaum leej twg tau nyeem lawm yog leej twg tsis muab xa mus kom txog li ntawm 10 leej ces nws txoj kev hlub yuav phem zoo ib yam nkaus li txoj dab neeg ntawm no. Nws tau muab hais li no, tiam sis txawm li cas los xij, txoj dab neeg ntawm no yog ib txoj dab neeg uas tu siab heev. Peb yuav tsum muab coj mus ua ib qho kev kawm, coj mus ua ib qho kev zoo coj los rau hauv peb lub neej, ua ib txoj kev xyuam xim ceev faj rau tus neeg uas koj tseem tab tom yuav hlub los yog hais tias koj tseem tab tom hlub nyob rau niaj hnub tam sim no los yog rau lawm yav tom ntej. Sib hlub lawm yuav tsum sib yuav tau, tsis txhob sib dag, txog thaum kawg thiaj li tsis ua rau poob lub kua muag los yog hais tias tshwm sim txoj kev ploj kev tuag. Zoo tib yam nkaus li zaj dab neeg ntawm no tuaj mus rau peb txhua leej txhua tus, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Yog li nyob rau niaj hnub no kuv pom tau hais tias muaj coob leej ntau tus nkauj nraug uas tau tuag rau hav zoov hav tsuag, uas yog noj tshuaj tuag, dai caj dab tuag, los yog lwm lwm yam, ntau kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Yog li kuv pom tau hais tias kev hlub mob siab tuag tsis muaj pes tsawg yam tim, tsuas tim ob yam nkaus xwb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Qhov thib ib, niam txiv txiav, tsis pom zoo, sib yuav ces cia li mus noj tshuaj tuag. Qhov thib ob, koj dag kuv, kuv dag koj, tau ua rau tshwm sim tej yam mob siab tuaj ces txog thaum kawg cia li mus tuag lawm xwb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Yog li ob yam teeb meem li kuv hais los yog ob yam uas tau tshwm sim heev tshaj plaws thiab tseem ceeb tshaj plaws nyob rau niaj hnub tam sim no uas peb niaj hnub pom ua ntu zus tsis tseg ib tsoom phooj ywg. Yog li nkawd nkauj nraug no, tus hluas nraug lub npe hu ua Pob Tsuas Thoj, ho tus hluas nkauj lub npe hu ua Zuag Ham. Yog li nkawd nkauj nraug li hais los no, nkawd tau sib hlub sib nyiam heev, nkawd thiaj li tau ua txhua yam txhawm rau nkawd txoj kev hlub kom tsuas muaj hnub zoo zuj zus tuaj xwb. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, Zuag Ham yog ib tug hluas nkauj uas hais lus zoo thiab hlub Pob Tsuas heev. Pob Tsuas thiab Zuag Ham nkawd tau sib hlub los tau peb lub xyoo thiab ob lub hlis. Yog li muaj ib hnub Zuag Ham thiaj li hais rau Pob Tsuas hais tias kom nkawd sib yuav, tiam sis Pob Tsuas kuj teb tsis tau ib los tseem ceeb li cas rau Zuag. Pob Tsuas thiaj li hais rau Zuag hais tias Pob Tsuas tseem xav kawm ntawv, cia Pob Tsuas kawm ntawv kom tiav tso, tom qab ntawd Pob Tsuas mam li tuaj coj Zuag mus ua Pob Tsuas tus txij tus nkawm. Yog li twb vim yog txoj kev hlub txhua yam, txog thaum kawg thiaj li tsis ua rau Zuag nco xav hais tias yuav muaj hnub no. Tom qab Pob Tsuas tau ncaim Zuag mus kawm ntawv deb, mus kawm nyob rau txawv xeev lawm. Tom qab Pob Tsuas mus tau yim lub hlis, Pob Tsuas txawm muab nkawd txoj kev hlub kev nco tso pov tseg mus lawm zuj zus. Pob Tsuas txawm tsis hu xov tooj thiab tsis sau ntawv los rau Zuag lawm. Yog li los txog rau hnub tim 5 lub 3 hlis xyoo 2015, Pob Tsuas cia li muab Zuag nkawd txoj kev hlub tso pov tseg tag nrho. Pob Tsuas cia li ua siab mus yuav poj niam lawm. Pob Tsuas thiaj li tau tso tag nrho nkawd txoj kev sib hlub rau Zuag ib leeg ua tus nco lawm xwb ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Yog li tom qab thaum Pob Tsuas yuav tau poj niam lawm, Zuag thiaj li tau tuaj hais rau Pob Tsuas yam tus nrog ntshis kua muag ntws si thiab tsis muaj lub suab luag li hais tias, tus neeg kuv hlub, zaum no koj yuav poj niam lawm ces thov kom neb ua neej sib sib hlub. Ho hais txog li ntawm kuv, yog hais tias muaj ib hnub twg tsis muaj kuv lawm ces kuv thov koj tuaj saib kuv ib zaug ua zaum kawg nawb Pob Tsuas. Nyob rau lub sij hawm ntawd, Pob Tsuas kuj xav hais tias ntshe Zuag chim thiab Zuag tu siab es Zuag lam tau hais ua si xwb. Zuag tau tuaj hais tsis muaj pes tsawg los rau Pob Tsuas, Zuag kuj tau rov qab lawm yam quaj kawg nkaus li. Tom qab thaum los txog rau hnub tim 17 lub 3 hlis xyoo 2015, nyob rau thaum sawv ntxov, Nkauj Zuag thiaj li tau mus txov Nkauj Zuag txoj sia, yam yeej tsis muaj leej twg paub thiab yeej tsis muaj leej twg pom kiag li. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, Nkauj Zuag thiaj li tau tso lub ntiaj teb tseg, yam tsis muaj hnub sawv tau rov qab los li lawm. Nws thiaj li tau tso txhua tsav txhua yam tseg los twb vim yog txoj kev sib hlub kev sib nco, txoj kev hlub npog qhov muag thiaj li tsis nco pom txoj kev tuag. Ib tsoom phooj ywg sab sawv daws, yog vim li cas txoj kev sib hlub thiaj li tsis muaj kev ncaj ncees? Yus twb yog tus hlub luag tshaj, tiam sis txog thaum kawg ua cas yus tseem yog tus swb lawm thiab? Yog li thaum kawg no, thov muab txoj dab neeg ntawm no fij mus rau ib tsoom nkauj tsoom nraug uas tseem tab tom muaj txoj kev sib hlub. Yog hais tias koj tab tom hlub tau leej twg lawm, thov kom koj tsis txhob dag nws. Yog li Pob Tsuas thiab Zuag Ham nkawd txoj kev sib hlub, nkawd zaj dab neeg los xaus li no xwb. Yog li nws yog ib zaj dab neeg uas txaus tu siab heev. Thov kom koj tsuas mus zoo Nkauj Zuag, thov kom lwm tiam koj los tau tus uas hlub koj tshaj plaws li, thiab nej cov saib sawv daws tsuas muaj txoj kev sib sib hlub xwb. Ua tsaug.